Ӗненмелле, юратмалла, пултармалла. Ҫакӑн пек ятпа Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче республикӑри вырсарни шкулне ҫӳрекенсен пӗрремӗш фестивалӗ иртрӗ. Ну что, мы купили свои утята? Да, вот только одно яйцо еще никак не лопается. Да ты посмотри, какие остальные хорошенькие вылупились. Пукане театрне юмах курма килекенсемшӗн сцена ҫинче пулса иртни чӑн-чӑн асамлӑх. Анчах та вырсарни шкулне ҫӳрекенсемшӗн мар. Вӗсем хӑйсем те асамлӑха пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ. Икӗ куна яхӑн ҫамрӑк артистсем пукане театрне килекенсене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Кунта килекен ашшӗ-амӑшӗ те, ачисем те ҫав тери ырӑ чунлӑскерсем. Вӗсем хӑйсемпе пӗрле ырӑлӑх илсе килнӗ тейӗн театра ырӑлӑхпа тултарчӗҫ паянхи кун. Вӗсем вӗт-ха ӗнтӗ ӑнланаҫҫӗ, ҫынна усал тума юрамасть, ҫапла вӗт-ха ырӑ чунлӑ пулмалла, ырӑлӑх парнелемелле, вӗсене вӗрентсе тӑраҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та вӗсен куҫӗсем те йӑл кулӑпа ҫиҫеҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе тӗл пулаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, кураҫҫӗ ытти ачасем мӗнле ӗҫленине. Тепӗр ҫул пулас пулсан вара вӗсем калаҫҫӗ, ҫавӑн чухне ҫавсем лайӑх ӗҫленӗччӗ эпир те, лайӑх ӗҫлесчӗ, намӑс курмалла мар. Вӗсем мӗншӗн тесен пӗр-пӗринпе паллашса пӗр-пӗринчен вӗренеҫҫӗ. Сценарие хӑйсемех ҫырнӑ, пуканесене те ӑсталаса вӗсене чӗртсе тӑратма пултарнӑ. Паллах, аслисен пулӑшӑвӗсӗр мар. Театр урлӑ ачасене тӳрӗ кӑмӑл та таса чунлӑ пулма хӑнӑхтарасси пирӗн тӗп тӗллев, палӑртаҫҫӗ фестивале пуҫарса яракансем. Ашшӗ-амӑшӗ вара ачисем ырӑ ӗҫе явӑҫнӑшӑн савӑнать кӑна. Чиркӳсен ҫумӗнчи вырсарни шкулӗсенче эпир чӑнах та ачасенчен ҫын тӑвассишӗн тӑрӑшатпӑр. Вӗрентӳ процесӗ мар, эп час-час калап ӗнтӗ, ытларах эпир воспитани енне тимлӗх уйӑратпӑр ӗнтӗ. Ҫакӑн пек фестивальсем ирттерни вӑл театр урлӑ, теприсем калаҫҫӗ, чиркӳпе театрӑн нимле пӗрпеклӗх те ҫук тесе. Анчах театр пире ырра вӗрентет, ҫын пулма вӗрентет. Пукане театрӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ вара ачасемшӗн илемлӗ уйӑмах ҫеҫ мар, ӑсталӑх класӗ те пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Валерий Резьков.